Différence. Il y a une éclaboussure dans l'être, un chaos évident qu'on n'arrive pas à reconnaître. Ce n'est pas une déraison, pas une tare, juste un feu trop grand dans un esprit avatar. Les synapses s'embrasent sans repos, même quand on triche, qu'on efface l'ego. Un trop-plein d'ondes dans la poitrine, des neurones qui grincent, qui patinent. Ils disent autistes, particuliers, ils ricanent, des mots qui claquent, qui stigmatisent, qui condamnent. On sourit, on veut faire semblant, mais on se noie dans le dedans. Être à la fois dehors et dedans, étrange dédoublement, un intrus mêlé aux autres comme une maladresse, ces réponses qui se dérobent sans cesse. Le monde voudrait des mots carrés, des gestes sûrs, des mains assurées, mais ici tout brûle, tout pique, et le silence devient tragique. Cette balancelle du silence qui inexorablement nous exile du présent, ces fantômes d'ici et de l'au-delà contre lesquels on se bat. On nous dit qu'on doit être serein, alors on devient incertain. On nous dit qu'on doit être souple aussi, alors on plie jusqu'à l'oubli. Et quand ça pète, on dit tempête, comme si l'intérieur n'était qu'une bête, mais c'est un océan déchaîné qui ne trouve plus comment s'ordonner. Il y a dans les gestes une autre loi, une langue en dépression qu'on lit parfois. Un regard qui capte l'invisible, un frisson d'âme doux, mais terrible. Ils disent qu'on manque de chaleur, qu'on vit sous cloche, isolé sans douleur, mais qu'ils viennent juste une seconde éprouver notre monde quand il inonde. Les tissus griffent, les sons éclatent, les mots débordent et se dilatent. Tout est trop fort, tout est trop plein, et plus rien ne devient compréhensible et distinct. Être en avance sur le retard comme s'il était trop tard, l'apparente folie de l'absurdité parfois pas si éloignée. Apprendre à s'autoriser l'émotion, à dire oui sans vraie raison, à rire au lieu de se positionner, à sourire pour ne pas contrarier. On parle trop ou pas du tout, on comprend mieux, mais pas comme vous. On voit les failles sous vos discours, les jeux de rôle, les mauvais tours. Avec nos tocs comme des remparts, des manies étranges, des phares bizarres, des obsessions qui nous rassurent, des gestes codés pour armure. Toutes ces années d'errance dans la tête comme un flipper, ces années d'errance dans le cœur, fataliste vagabond d'un temps vagabond. Et quand on pleure, c'est l'explosion, ni une réaction, ni une raison. C'est un tout qui déborde incontrôlable sous le regard des autres, pas toujours charitable. On démonte chaque interaction, chaque frisson, chaque vibration. On n'improvise pas, on déconstruit, on reconstruit. On espère, on tombe, on fuit. Ce n'est pas de l'indifférence, c'est une forteresse, une carapace contre la détresse. C'est un trop-plein qu'on ne sait pas dire, ou on s'use à le traduire. Dans nos écrits poétiques, dans nos musiques mélancoliques, c'est nous qui sommes l'autre, l'autre qui n'est pas nous, l'autre qui est vous. Nos ombres qui se confient un peu amères, nos ombres qui, yeux grands ouverts, âme couleur d'hiver, parcourent les sentiers de la terre en racontant la vie de tellement d'autres. Comme tous les Asperger du monde, on a été tatoué dès la première seconde. Un cœur en air, une peau écorchée, un esprit trop vaste pour s'adapter. Comme tous les écorchés du monde, on a appris à faire bonne figure, à danser droit dans l'imposture, même si on saigne dans la seconde. Mais on vous jure que sous nos silences, il y a des galaxies en dissonance. Et même si on a l'air mal calé, c'est nous entiers, Asperger. C'est nous entiers, tous les écorchés de la terre.